Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuo kag mahadlok niyong tugo. Yawara, ginsaka, bantay-bantay niya muto. Okay na? Okay na. Okay na yung bigay. Magyapon? Oh, bagyapan. Iba lang. Iba lang ah. Uy, nag-hide no? Nag-hide na yan, patay yan. Iba lang. Patay. Drop. Tay lang. Sweetie Mia. Sweetie ako. Sige. Mia. Sweetie. Sweetie lang. Ay, wag kayo mga... Gago. Relax. Nahubong lapod. Wait lang, kalma. MBK Wish. Bugo. Atras, prop. Wait lang, na-stun ko. Sige ha. Mata. 3, 2, 1. Cancel up. Okay, first Riley. Hindi ko pa-stun, hindi ko paangat. Ito. Tara, game. Riley. Atras, prop. Atras. Kisha. Wala. Riley. Riley. Focus Riley. MBK. Okay na. MB sa Riley ha. Okay na, MBK, okay na. Diana. Si target. Prop taas. Sweetie. Wala. Oh, balik. Ako na, na-stun ko, Choy. Relax lang. City. Sweetie. Mia. Balik. Mia. Nag-iisa lang. Patay ni. Patay. Sweetie. Balik mo na, Barcode. Balik mo na. Teka. Sweetie. Bumalik siya. Sige, Sweetie. Op. Nawala siya. Wait lang. Balik isang prop. Angatay isa. 3, 2, 1. One cell up. Kem. Kisha. Sweetie. Gabi. Kisha. Or sweetie. Kisha. Dia lang. Sige. Patay. Drop, Kisha. Kailangan ko sa taas. Kita mo. Sige. Nasa taas ka. Gabi. MBK Wish. Gabi. Lipat sa Leia Gote oh. Free hit. Leia, Gabi. MBK Wish. Gabi ko. Yung prop na lang sa baba. Sweetie na lang. Sweetie Fox. MBK. Ay, Drop. Kalma lang. pali, wag yung 8-5. Kalma. NBA nga. Gabi. Tiffany, pali. Tiffany. Di battle order ba tayo? Ito, slide. Kalma. Gabi. Okay. Mga bugo. Wag lang kayo touch to. Ang ina. Pre.